Бакуға жолдама жеңіп алыңыз. Маңғыстау телеарнасы әкемен бала байқауын жариялады. Сайысқа кез келген маңғыстаулық қатыса алады. Ол үшін әкемен бала арасындағы жылы қарым-қатынасты көрсететін видео түсіріп, Инстаграм желісіне жариялау керек. Түсірген видеоға Маңғыстау телеарнасының парақшасын белгілеп, әкемен бала Маңғыстау ТВ хэштегін көрсетесіз. Жеңімпаз Әзірбайжан астанасы Баку қаласында бір апта саяхаттайды.